Hola, ¿qué tal? En el día de hoy quiero enseñarles cómo hacer un reggaetón un poquito romántico, tristón, pero que se sienta moderno y fresh. Entonces vamos allá. Neck drip. Welcome back. Don't you hide it.
Si vieron, lo principal fue jugar un poquito con el sound shifter hasta encontrar un tono que me diera como esa sensación más triste o como que melancólica. La melodía principal es un arpegio sencillo. Si ven, lo único que estoy haciendo es filtrarla en secciones específicas y solamente le bajo la octava. Y ya, luego de eso pues tenemos otro recurso melódico, que tal vez esto suena más como una percusión. Este último de acá, sin él, realmente la melodía siento que suena un poquito muy vacía. Entonces, al final ya luego tengo un bass solamente marcando pues la progresión. Entonces sentía que le faltaba como un vocal chop o algo y usé este vocal chop. No tengo idea de qué librería es. El cual lo usé con el teclado de la computadora. Puse el loop de la voz en un MIDI. Entonces lo toqué y luego puse el FO Tool, filtro, David Lock para sacar un poco más como esas resonancias y darle más armónico. Valhalla. El LFO de nuevo y un autofilter. El LFO al final, o sea, como un sidechain. Pues el sidechain es para minimizar ese tail que me deja el reverb. Y ya por aquí lo que hice fue que fui automatizando porque había una nota que no me gustaba acá, que esa A, como que tiene mucho aire. Entonces sentía que esa frase que me gustaba como sonaba, pero sentía que ese pedazo que tenía demasiado aire, demasiada como breath, pues creo que me iba a causar problemas en el beat. Ya luego lo que voy filtrando ese pedazo melódico de ese vocal chop para que pues tenga un poquito más de movimiento la pista. Un sub bass que este literalmente creo que es el mejor sub bass que existe, que es el stock de Ableton, se llama Hip Hop Sub Bass. Creo que anteriormente lo he dicho. Y solo estoy marcando el 1, que es como el típico sub bass de reggaetón. El drum loop es de mi librería 99% reggaetón. Si no lo han descargado, si no lo han visto, les recomiendo que entren, porque es una librería super cool. No porque lo hice yo, sé que muchas personas dentro de la industria lo usan. Este loop era perfecto para el beat, que quería que fuera como un reggaetón, pero que se sintiera un poco más pop, un poco más comercial, un poco más moderno, diría yo. Algo rapidito pero sencillo. Este es el beat del día de hoy. Espero que les haya gustado. Por favor, recuerden seguirme en las redes sociales. Diego Raposo D. También, como les recuerdo, igual como tengo esta librería, por igual tengo más cosas en mi website, que es diegoraposo.info. Entonces, nada, será hasta la próxima. Muchas gracias, mi gente.